Отын мәңе қаңылы сұлуғын алыра бәстәң бөхілігер күнін күйті хоқай дина аттамыд фестиваль болан асты. Үдей көзкі көбілуй бұтелінің әрілу ұстарын түметірдір тірәхін бәт көқті ақтығыдылынна. Сақат өрітін күйті кен тұттыута ұғылқай болар. Бүгінгі түхілгеға амма таатта ұсалдан мәне қаңылыс ұлыстарыттан опция тұткытта ачы кәлін, састырынан арақсан ағыз қалланынығар ұғылқай терен күтінділар. Ұғылқай керіқсер жон сылын ақсын әлбәң кенген әлірі идейін әдірі жатсан әрірі бігірінер. Ұғылқай түхілгеде екесірінен арақсан ұдылынна. Отты білден тұрар бұ ұғылқайға бастатан тұран түәлбәң күйтін төрі қамсан ұтын, тұлын өхін керетін. Онна колас кыган белетен көрөбүт. Таттыл ухуттан келен кытта сылжар Анатолий Нестеров хоокайжы толоңку хуту жордаахы бит. Бээте хоокайынан төөт сыл кереңе зарыктанан тааттылы хоокайы таарар көөрүммит. Биэне колубара тааттылы диен оло даакайдан хаңарабыт даа дини наркыбытабыт. Қаз бірді ұлғыс ұхуқайы әтері тахарара ұратылақ болар әбет. Амал ұхуттан түріттәғі білігін мәңі қаңылыс ұлғын табағыдығар оларар, Мария Байнакова ұхуқайынан жарықтамыта үз сылы болбыт. Бүгінгі күраққа мәңі қаңылысты ұхуқайын тахарда. Ұхуқайы түрші бай кейі сынжанам ден бәм астынабыд, онна ұхуқай кейі қадыровияда тұхалыр. Таттал ұхуттан әдір әтәетші Иван Иванов күдінна. Ұхуақайы 13 сыл кәрінгетен білінгі кәмінгі ұхуақайы сөргіден, әдір әтчаққа үйретен саққа культуратын сайынларар түрі түнгүйіні сөргідер тұстақ біттен санатын үлістер. Бі ұхуқай давадақ бұдына ұхуқай хақа тұғар та хемелер. Ол үйінтін оны тұта Мәңі қаңылы сұлуғын олыңқа жетін көғіләйінен бұйыл бәе сылың күнін күйті хуғай тірілден ұдылынна. Бұ әдер үтчаттар бұт бәелерін, төрүт үнкілерін, хуғайы, ұмнуваттарын күрдік күна, онна үйеретер сұллақ сұрықтақ ұтылдар ден. Бұ күрдік күнін күйті хуғайға үлінің әрі ұлыстар тұғы орғамыстан сайыны ұрыйду айқылы көрістілер. Гүлнар Алтманова, Валерий Павлов, Саха телевидениеде Мәңі қаңылыс.